cháirde agus fáilte chuig chora leis an gunra a neo hananta an dochtú Éimeann Ó Chiasáin, leachtóir le Francais in Ollscoil Bhanúid agus baimiidir caiintineo faoi chuirsaí gaeilge na tuchadaí ach go háirithe an nuachtáin an téirnach. Scríomh Éimeann leabhar faoi nuachtáin iontach seo iní 1993 agus tá an leabhar seo léite am cúpla uair leabhar iontach úsáideach agus leabhar le hana chuid perspectíochtaí hábhachtacha faoi chuirsaí gaeilge na tuchadaí. Chun sa chuirsaí leata Éimeann. Go má so go bhar go hand. Well, is toch go dos nó muid le ceist an éasca cad a sppraag tú chun an leabhar seo scríomh agus cén fáir scríomh tú é. Well, sto gur háúis an héad chúis na gur bhil Brendan Ó Heathair bhfuil muid mór trocha blian ó cáiliú éim léana. Bhil Brendan Ó Heathair chum bhí me mhaaclainn ag an am, bhil se chum féchant scéal an leabhar seo. Gur fápéir nuacht anna himúla bhí an agus cheap sé an gomú taide í an bhhair agus na scéalta chruinniú. I measc go leor an drama bhí páirteachán, daoine iad seo bhí siad géirí éiste ag an amach bhí go leor go bhainte le fápéir fós beag agus is a bailú stóí stair ó bhéal a bhí me chomáile bheith bailú stair ó insí scrífa. Maar dus wie een dag gest ag Brendan an darna cúis agus cúis a bhí ag siúd leis chomá ná gur bé Sean Beaumont bonthóir fápéir agus bin é mahanair fear fuair bás an bbliana rugú a héin agus nar chum an riomhhair dá rééis. Agus cén fáir bunú mar sin an nuachtáins na tuchadaí, mar bhí nuachtáin gaeilge a bhhanú de hir a linn na tréimhse sin agus bhíoh annach chutíireachtaí ar bunnig daoine ábhar déthireachta láthar an gaeilge. Cén fáil nuachtáin seo? Well, sin ag ddíireach is dói détá féchantéir téir man nuachtáin bhí go leor fáilseachán gaeilge a teacht agus a gimocht ag an nám ní raide le go leorach seo go bonusach ar chúisinaí aigeid. Bhí cuasaí na neirisí réasanta seasamhach sa bhéid gur Jontas má réalta se goil le irisí ar nós an taltoch na bhí bunaí hónaíideag fi sa sé. Ach maidir le nuachtáin agus pápéir bhí cuasaí míthachar go leor stói ó aimsir beidir détar aimsir chugan na séise ar ra rih sin bhí díalchan sachma ar fápéir nuachtachan na gaeilge cé nach an chuna a gcónaí déanana brabach bhí caiilte is go minic le fáine an lé nó an chláimh solis bhí an teidir a fápéir a garú le deir na mblianta. Ach le techt tírstáit déir rudaí eiste go leor bhealach níos deacra cé gur bunaí ar ná de blaid ciste le cúna bhaige de thuirt go ailseachán na gaeilge. Níor hála sé dá bhhair sin gur a pápéir nuachta an go réalta in dhé sin bhí iirechtaí neamhspleacha bhí iirechtaí ar bun ins na cúgaí i gúige mún agus díar chonneil agus gúige chonach bhí pápéir na gúigi fáilseachán gaeilge mísúil go chuide smó pápéir vísúla mar deartha go chuide smó bhí sé sin ar bun ag an am. Agus bhí an chuna na gaeilge a cáile cuailmhór aigeid le sebápéir nuachta ach go péinach an eala gimocht. Nus an darna ceist faoi sin na pápéir nuachta bhí na pápéir gaeilge an nuas go dtí an téirnach is dói ba fápéir cúise i dtétá thuirteartha mar an nuachta bhíanta nuacht chúis na gaeilge cuasaí teanga beagán fin Gaeltacht níor an airt sin ard ar cuasaí phobal na bobal a bhí lát na teanga ag an am. Nuacht a chunra agus rudí bainteach le cuasaí corchan cí na gaeilge bhí gceist go mór sna hiirisí seo sin nó ábhar béalaideis agus rionscríbneoireacht a pápéir litríocht agus béalaideis sin chuir gas an stoc agus a ra a gúige chonacht bhí rácheannach go sinná. Da bhrí sin níor sláthar nuachta mar a higann muide nuachtanis, nuachta idirnáisiúnta, nuacht folitiúil, cuasaí eacnamaíochta, agus nuacht na Gaeltachta. Bhí bearna an ó híh taláthar sa bhéid sin níor pápéir bheith freastal ar sin agus sin an bhearna is tócha a tháinig daoine ag an am inis déalaigh conan na gaeilge ar éimeann de Valera go mbeadh pápéir nuachta gaeilge bhún mar dear ar bhúnla na bápéir béarla go mbeadh sé sin ar fáil. Bunaí muintir de Valera
papir nucht de leihúil a the Irish Press scéléieren an éjectí gehéan. Agus is cosú go rair le stúrthirí chun an gailge gealtanas a bhaint de bhléir gomach agrán an taharn gon fápar sin go thomláin as gailge. Agus dar nó réiteach se sin in éon bhfuil bháin an bhearna seo a vísahhar gomach papir mór tégur a gailge le nuacht do chuiliche nácursí sport, polítíochta, pe rud a bhí gceist ábhar de fáistí agus mar sin de gomach gráfapar nuaachta an. Ach níor hála sé seo. Agus faoim líon níideag tucha ceir hí chun na gailge IDS bheit fáilsú papir agus bhí papir mísúil ag ggéidir seo prefiisiúnta de bhanim cahalú túhail fear an spéisiúil hí deire takeí leis an tír agus daríir faoi cháis go níideag tucha ceir níor a papir seachtanúil ar bith ní áirín papir nuachta mar nuacht an agus sin fágur thucraí bómant agus Tomás ó Flaharta in éach leis agus riintí eile gur thucréidir goil sa vinter leis a papir seo an téir nach papir bheith na papir seachtanúil agus bheith sé oscailte ó híh túraíochta ghlachaí le bhí fáitiú an fuaimíoch go chuilichinál agus bhí sé geisteach go freisin gombeach nuacht ar fáil agus chuige sin thu bómanta deagháil le hiiriseoirí prefiisiúnta. Ní réinskilú gúsaí gná papir nucht a géhéin a chu sé dilmí daoine dír sé cúnar ó hiiriseoirí prefiisiúnta. Beidir seo prefiisiúnta bhí Tomás ó Flaharta te le líam as an is mór, duine gúna háirí fápir bhí antiscin ag siúd, mar bhí sé hééis bheith an agurthir ar go leorpápir ceart choman agus papir go netí lé America ad sa bhí sé America. Agus dír bómant cúna freisin a riine aithne go héin orthb mar fratastúnach stóis an Irish Times, agus fuair der antaíocht gneamheith figiúr ó riine éonarcha tíbhtí go scéal éan an Irish Press. Bhí na telexes ar a dagach nuíocht isteach agus plátaí le haid picúí ar bhápéir a riint idir scéal éan agus an téirnach. Sta bhí sin an bailach an neacha bómant an fápéir a bhunú agus tá sé sontasach ar fear beidir blian go le gur go leor cóirle agus obair a álaige óiriseoirí prefiisiúnta. So ba chur chuige nua a bhí an seo, ní rá an papir díirithe ráíre chorbe nó fear bheáin ar thuiriscí chuir gas ó chréomh chuí chumran ná túriscí ar feisianí bheith timp na tíre agus commórtas gon chinál sin. nó mar a bhí siú le papir eile go chuide chun na gailge túriscí ar chursaí chuman lú leascail. Ar bhí chun na gaige héiscoil le Bartla chun lú leascail ag pointúháin le papir a hiilsú idir an dá agriocht léirta dhéanamh sláthar chuneir. So dá bhrí sin is papir iriseoireachta mar higann muidir na sé bhí gceist. Agus ní an papir a bhádarbom gur scríomh Tomás ó Flaharta pí an nuachta as inis mór. Agus háann se go leor conspóide mar bhí sé cáine an tagarteart ví sa bobbal ag an am as bheit seanamóireach de méle is duine is mór. Agus háann se go leor caiinteach rud a spreag sé ná gur thosa daoine a chur nuacht áitiúlisteach as na Gaeltachtaí. As cantraí Gaeltachta go háid chuig go chomacht ach chomáile sin tíorchonil agus cáúr as na déise hís a chun forkláige. Da bhí sin chuir sé tús le mar de múla nuacht áitiú mar hiigech muidir na sé réidir na Gaeltachta is. Bhí sé cosú ar bhealaí áid leis gginál sin nuachta, ní sé chomin leis na fógraí báiseach bhí scéalte rudí bhí chatáú agus airí bhí tíocht ar héal fóbal agus mar sin de bhíh sé sinnaúris ciú sa bápir chumá. So ní bháin gro sin na fápir nuachta ó híh nuocht náisiúnta agus idirnáisiúnta ach bhí nuach na Gaeltachta bhí go leor chun fápir faoi nuach na Gaeltachta chumá. On lá bonniu an nuchtán bhí cuma an profisiúnta agus an abí bhí fáilsúnacht an fápéir agus an léamh a bhí go bápéir a chuirsaí nuíocht a gailge bhí sé forbartha ón tús ní ra aon tréimh se cinál taobh suas a gceist agus ba rud anna bheith sin is rud anna bheith sin go fóil le gúirsaí fáilte thuireachta go generalta gan bheith caiint ar seo gailge. So rií faoi le a bhí amán an nuchtán seo agus daoine le coolar faoi le freisin ar bhís leat luad tú Seán Beaumont agus
tam ó flahart an sin. Ach ceirhíd na daine eile ó baintach leis agus céim fárá an snas chomásin ar nucht an tús. Well hog bomontristeach dornan irisóí profisiúnta mar der ha caudú leis bápéir hí na neagarthóí ar fápéir í tain irisóí nachfuil mórnód san isorban os Chris O'Sullivan Jimmy Australia éarnach Australiach Padar O'Curry hí na agarthóí sin ar an Catholic Standard fear protestúnach ó Irish Times ar Harold Brown ar níor si se lote as an aim ar a bápéir achas sí trúda bhí chur cóirla mar deartha le go híh legan amach ó híh ábhar agus mar sin de. Bhí an tábhar seo tíocht chuige bápéir go chuide smó i méirla. PC i léach bómatas pápéir nó fear mó pápéir nócht a héon léach sé pápéir idirnáisiút agus The Guardian agus amtí bhíh pápéir i deangaí eile na mórinne. Alua in sa bápéir agus bhí siad na nuachtaí seo mar de déirdi sé an náam na nuachtaí an eistú go gailge agus bhí daoine bhí fuidan mar deartha bhí gobar sin chomá muintir na gailteachta go chuidir smó daoine nó sorcha ní chóirim agus Seán Ó Cahasa as Cantar Charna a Gunamara. Bhí Seán Ó Cahasa díireach tosaí ag an náam mar eistearthóir sa dáil. agus bhí seisiiste in áróg agus chur gailge ar an nóchtse agus bhí mar furin bhí plé leis na rudí sin ó híh legan amach a fápéir heasta ón tús as don loch stúr go meach sé seo ina fápéir gáíre gur go meach sé in chur mar de ó híh legan amach ó híh an ábhar bheitchan go meach sin churtha leis na pápéir nucht a béle bhí ag ná agus tá sé sin le legan amach an céad cúpla agran thug sé sísan sin ar bhó beidir rud bag níos mar de nachradíach cosú leis na pápéir eile ahra siad an mána agus an lehanach tosaí bag an trééis tamlín. Ach óhíh agus ar nó níir sé bailile chomór is pápéir níos slóhí an ó híh tuise ná na pápéir léúla. Mar sin héin bhíh go leor ábhar an chuile heachtain agus é rionteach ina chodan sa fápéir bhíh nócht idirnáisiúnta go minic ar lehanach tosaí amtí bhíh nócht a baintteach le cuasaí gaeltachta nó gaige an. Tíhuiiste in sin bhíh na nócht áitiúil altaí exaistí amtí agarrocail lehanach na báistí gear scéal bán scéal rudí mar sin agus ar lehanach cúlann sin bhíh túriscí amtí ar imachtaí cultúra fashioní beidir cáilthúris go ó chréomh cinint na chuna na gailge nó cheama cinnt eile timppla na tír bhí agrú imachtaí mar sin de agus tugu le himocht aimsir freisin bhíh rintá díspóireachtaí arsúl ar a bápéir go háid cean is móháin cáileachchas dó ná díspóireacht filiíochta imar bhá agla filiíochta bunithe hartar cheist an dól mar go réaltas í na fáilhééis dólaúirteach níháinde do rií a bhí sober timppla na tíach hí dóltuk isteach san méiltocht mar chuúna bheigeid mar dear go rií sa téifse sin agus is téifse na tíchadí rá lágtrá anmhór achnaíocht an na gúil gion go mór ar bhainte na tír ar fad agus bhí an ó specre se go leor caiint méiltocht sin sampla bháin gon chinál ábhar bhíochttaíhútí ar a bhápéir. Agus bhí ideolaíocht fao le go bápéir freisin te bhí rá dar nó loú an chuúú acnaíocht an sin bhí cruúchás damde gus le cuasaí acnaíochttas na truchadí agus bhí implachtaí gur sin de chuirsaí políochta ar fud na crunne implachtaí dútacha den chuide mó cén léamh bhí an téirnach ar sin mar nuachtáin agus chuna a dúsáid siad na thuirlaí ideolaíochta sin chuin léhí ana bhar chuirsaí na hhéann agus ar chuirsaí na gaige. Well hí leagnaach ar le ag go bápéir cínte is pápéir eiscechtú go leor é ó híh na gailge mar bhí sé go chuide smó ó híh locht agur a fápéir cínte bhí sé go ar chlé bhí sé go mór in na rialtaí fascistecha bhí takeí chun cín ar móraon san Gearmáin agus san Idáil go háid bhí an pápéir Harbh géir ar Hitler agus na Nazíthe agus bhí ionsaithe go réalta ar lehanach tosaí nó amtíí bhíisteach go háir lehanach tosaí
Hitler agus an Dr. Goebbels agus a chunéad acu. Seo daon mar dear an legan amach polúla bhí ag Thomas O'Flaherty, Sean Beaumont ba foblachtá nach go netí lé dé a thuirt siúd chomá. Bhí sé sinna goil siir go dtí an se chugan na síirse. Da bhrí sin agus cabhanéile nos go gas Chris O'Sullivan chumá daoine go netí lé bhí bainteach leis se bápéir nes ní hanan sin rágur a chuliganne is scríomh sa bápéir an legan amach sin bhíoh daoine nach rá legan amach polúla cho siléir sin acu agus bhí daoine ón netí dhéis chumá daoine cumádacha rintá acu is scríomh ar a bápéir le hédí gealódí chunne gáin thuair a na sin agus bhna glúiseacht altrí na hasáidí agus mar sin de bhí bunathe chuá gáíre Hitler ní Hitlerach agriocht ag Mussolini agus Franco. So da bhí sin cé go sé ecuménach mar dearmid na leonnta seo bhí sé ecuménach mar fápéir bhí ó híh agaracha agus ó híh hasamh fápéir bhí do gomór an na réalta sí fascisteacha seo a bhí ar an mórin nes maidir le anilí sí anamh chósaí na héireann bhí an pápéir ní rachtaidir sin ar chósaí políochta na héireann seans go méidir go si géar conspóide hachant sin svéid go aige méideáile aige deála go bhápéir ón réaltas ach mar sin ní chuirsiad fécurán i gas na áid chu gas ríist ó híh an netí lé thu locht na daine bhí diostíthe Warsáile do maiile clia agus cuiú na Gardaí mach an nasráidní le ní de stop agus cathú go donna leis na hagóide na daine bhí an agóide agus cháin pápéir an rialtas go láidir faoi seo gur siad a búla cos ar a téhí híos si sin le an deama bhí híos hena héine a bhí gamabar agus gur si do mó Marshall a déana agóide rábí glistenach ach mar sin gur chuú na Gardaí ina gcuine agus bhí an pápéir achainteach a réaltas sa tíirstáit. Bhí sé ddíirithe go mór mar sin ar chás an locht éibre daoine diostaíthe na cosfuintere bin an mar dear bhí trúdan deam ceart ó híh híal na héireann. Pápéir mar sin bhí baú le cuasaí ceart thomain a bhí criticúr maidir le locht gró mór chu gas alpaní i léadú America cechrá na stúrthirí móra aigeis agus gratha a chuir gcuine leasíthe Roosevelt le fésachar ar gráthíal na naoine. So bei seo an léh bhí acu bu híh na héireann agus i ríist ó híh na Gaeilge hí an anilís chéine ar bán dút siad go bed fearháin an fear fónmh se sin rámhainte na Gaeltachta, bhí trúda deama bhí lát na Gaeilge agus bethgamach glúiseach na Gaeilge díri ar a siúd agus go háir díri ar aus a chuir ar chuúnsí maireachtála na naoine sin. Agus cén fáse bhí gceist rístis rudaí mar dear anna fracticúla bhí gceist go chóir obair a bheith feúnach go chuir ar fáil na cantrachaí Gaeltachta iad Orbert agus daoine as na cantrachaí seo a eistú go dtí talá in éair na héireann agus ar nó rudaí sin a riniú bainú sin amach le bunú Gaeltacht ra cáin agus bháilí híab agus áiticha eile na dhé sin. Tá rí sin bhí ar ddíirithe go mór ar stáid manrághine ausú ní réonhá a bheith a cantear an Gaeilge mar rotúgal tuairt slíomhethe gon deam a bhí smó bhí a láte agus a bhí a láte riomh an áil. Agus bhí an pápéir Harbheith géir ar rialtas íana fáil nuair a hosa a nimmerce as an Gaeltacht i ríist mar dear bhí lágó takeí ar nimmerce as an Gaeltacht tréis tiite mór tréis an tubasteach na méocht a Harlan í déag fénaí. Ní obair America agus bhí go leor gointe na Gaeltacht a bhícha goil go America bhí sé de Phile nó bhí sé de fáin Somália. Agus níráte be a go bleáil a hosaí immerce go sasan go háir de meas lána déchadí tícha cuatícha sé agus bhí na mílte go chuoine ógan na Gaeltacht goil go sasna gé goir immerce go sasna. Agus donsíon pápéir an réaltas go fíochhór faoi seo gur na díad go mar deartha an Gaeltacht i gimimecht an réile gimimecht siile sa tír mar deartha agus gan an réaltas sa déanana íirecht na cabhrú leis an daoine seo fanna Somália sin nuí deistú go dtí tailte gunda hé lá na tíre áitiir talá. Tá bhí sin bhí cinál leanúnachas san anilíisiú in pápéir a chósaí idirnáisiúnta cuasaí náisiúnta agus cuasaí na Gaeltachta fríchéide. Ó híh cuasaí Gaeilge na trochadaí massam hengur teag se an spéisiúil atá gceist leis na trochadaí mar bhíoch annach chuid tíine agsúil
flahúnas stáit a bhaintach agus luúhiigh sa bheith flahúnas an sin bheith áard chumas agus áard chuacht ag an stáit rudí dearfacha dhéanamhar san na gailge ach dar nói ní mar sin déan rudí áthe ach bhí andímar riníos na tuchadaí trí chéile agus bhí annach chuid asaonnta seán agus bhí annach chuid argóintí ar bun tíomh sitas na ceircailin ar táhacht dóibh an gailge ní me géirí rágar ra glúiseacht bhí glúiseacht annach bhí daine eile an freisin ar bhiste leat dó léomh ar sin beidir Reintling agus léomh an téirnach ar sin a Reintling agus an chiarrá an téirnach ag breanú ar chuirsaí gailge na tuchadaí ní amháin ó híomh na ngailteachtaí de. Ja, well, maar Gertu wie aandoges stoi fui tardige wie aandoges maar der ha aan even raar heeft shake zo tussen er rivon staat nur bonni staat tussen hier konnerhodi no hier konnerhodi major het kun jam veganes surrealtas nu ze staat en aan de blad nu Richard O'Mail Kahamar hample die se heet reeltas gewoon een mail agus bhí súla go leor gannéannach mar deartha goguririch an rialtas neamsbleach go gurid sé aimimeí chun na gailge ahbheochan na gailge agus tarthaid na gailteach an cín. Ach inimecht na bhéidí hosaí trégan sort ar an dóchas sin bhí deacrachtaí mar deartha le cuiún obair go bhunasach tugún obair den na bunmhúnteoirí gur siad na scoilnaí íontaí ahbheochan ar an éilge ar fud na tíre agus buléir a goúte sin chuir gas ó híh an neamsblachas ó híh an institútí ní ahrú radicúil sa stáit ar bhís lean an dáil a féimú gur thosa sí féimú sí bhean na gailgan níide agus trí bhean na bhéirla bhí an folatíocht ar achtáil sna féidí. Dú réidir chéile tháinig lághhisneach ar rintaí agus áras faoi na haimimeí seo go chuid chumra a bheith á ggólíanana ag an rialtas bhí go leor gealtainna seo nach níor an air sin gréomhaíocht a tarlú agus bála sin mar deartha bhí muintear chuirmuid mar seo muinte na poblacht agus íon na fáil na féidí a géirí cáteach ar folasíthe agus ar gríomhaíochtaí go háir ar gríomhaíochtaí an rialtas. En chéad rialtas cumann an Gael hí Comisiún na Gaeltacht níidir fi a cuaig a chur túrascáil mhór amach faoi na rudaí a becheartaí ana san airteacht agus dúirte rialtas go guridí chuaig bhla déag as na cheir scóir 8 mála bhí an 15 bhí le chuir bhéim agus an osspeach sé seo míhástacht agus gearán. So go ben darúir gur ahraí cuasaí óíomh dóchas freisin bhí an sin muinte na poblacht agus bhí na fáil an dóchasach na raach hí na fáil agus deléir a gúcht mar bháil go chuna na bhfuil go deléir a hin na raach sesin na gúcht gomach mar dear a forbert ar bolsaí chomá agus ríist ní lochttean go chuide go locht na cúise sásta leis na hí na galúntí an ceach go leorach níor si drohásta leis méidir bhí a dhéanamh nach ra fása tíocht nach an réaltas héine féinútí bheanna gailge sin cean go rudaí móra. Bhí liste le náirmh san éarnach na samplaí a tugtaí in san nóchtáitiúil ar gardaí gan gailge, cigurí gan gailge, cigurí talmhaíochta, cigurí éideachas an córas stáitiú le a déile leis na cantalí gailteachta sí bheanna bhéirla agus cúis díma agus sheriffan go leor bhí an seo. Dar is tréifse go leor bhí go leor seaarú seán bhí chunan na gailge lá go leor mar ar bhealach faoi róthla sé gorág go raibh daoine as a gunnar mar bhí sé do ghlacha leis go an rialtas a go in obaríanamh. Tharla sé níidir fi a dóhiit hí tiite mór ar na craomhachaí agus a ríiste níidir tíchadóna thu de bhléire. Agus nó a Harlín sílan mar tá léirigh Andrew Sukasi in na leabhsúd faoi na faoi chósaí an chonar san tíchadí. Nor bhí an agrachta go le laiad bhí daoine tridla chéile agus a bóla millián ar chéile faoi rudaí bheith go hulk agus thosaí an bhí go leor is tréifse duchséiti le scoiltenaí ar chuile bhealach bhí san tíchadí bhíh partí políochta scoilte bhíh daoine gimocht ó bheithena sóisial láháin go dtí bheithena ina bhaisistí chéad leile. Bhí an chu deagraíochta eile tí mogul go chósaí gailge a scoilte glóiseach de poblachta bhí scoilte deir na fálig glóisian de poblachta an sin bhí deilte rístíiste go glóisian de poblachta idir do Republican Congress an chógáil poblachtach ag lé agus muintear an IRA faoi stúr Sean Russell bhí níos cumadaí ar an tíhile.
Tá bhrí sin hála nó céine a chun na gaige agus do hóiseach na gaige bhí scoiltenaí agus deiltenaí an a rinnedéchadí agus is tóí go bin rud bháin leis tréh se an choracha bhí an mar bhí cuasaí eacnamíochtta sin chéile agus bhí go leor choirí agus síl an atá soch éagsúla an sílúil leolalas agan ar nis mar bhí annach chuid gon folaíocht agus gon himachtaí seo arsúl ar na sráideanna. Bhí políocht na sráideán bhíoh daoine brisisús cruniachaí chéile bhí crunne mór an na sráideanna ag Germany chuirichinál Germany hí nam léinte gorma marshall bhí chloch na gailge mó cos le Hyde Park Corner vidiš hí sig sráid chahal brú seaasa hús ar bhoscan sin agus iad a góráidíocht laut le gráhainte bhla lia a chur cúis na gailge ó sa góir mar deras atmosfér an éagsúil sé an gin atmosfér bhfuil me an éan is ach ní sé ag chohéagsúil sin ó atmosfér tá ringtíir eile timppla na heola po féachar. Dar nooit hí rudí seo an táhacht réineach ba chahabh aimimseir iad go puinte freis mar bhí an tám ag daoine bheith mu agus níráidir an targad acu bheith ag ggóil nó ag freistal leirmocht eile agus bin chuin an bhealach ní mé gur bheith díhheasú leis a gcuirsaí sin gur chahabh aimimseir bhí annach bin an chuí a chatíine a chuid ama ag an am agus marhealar an chiar a rudí agus na dramnaí a dág an chunra agus an chuí an chaidirh le cuasaí cuachtas a tír. Anheartha gur chúngaí nó gur hála cúngú ar alsúnacht an chunra sa truchadí gur tháinig nó gur tháinig treisiú ar an gomadachas san agriocht. Go raibh méid áirithe neamhoscailteocht de choultúr eile sa tír nó de chreidir eile seachas beidir múnla níos cúnga den éarnach idéalach nó den réile idéalach I gceist an sin. Well is cinnte gur tháinig tá sé simúil gur beg mar dear gur beg lé go mar as anim a rinneúar chun na gailge ar an téarnach befápur nuachta bhí an dosachpáile ach mar sin héin hála cheapá daine nos míhall mhuiáin ceart chumaní agus bá go chun na gailge Seán Beaumont bá go chun na gailge bhád siar a bhí sé in glúiseach don áine daine mar sin go meach an ócúsaí chun a phléir an téarnach ach ní rá agus ríist ar tí bhailen sin má bheanítú na leabhar staire tá lé na tréimhse seo. Níl focail faoin deam seo mar de deam a bhí in meascán de fratstúnaí go chatlaí móch ar an de siúnta daoine gan éonchréidir bh chorbe in sort deam a bhí hart ar an téarnach. Ní réon chainteir seo in sna leabhar staire figiúla mar de scríbú faoi staire chunra dóchas agus dúna Éislandí so muoineáin agus ar san na gailge le prontis mac níos ní trachtar da bhí sin is léirú fiú é sin héin ar an deilt bhí an ag an ná agus atá na leabhar staire. Is tói go bin chuí gur an trísar na ó híh chunra is cinnte gur hála cúngú áid in sna tíchadí gur ghlaú leis agus tá sé seolah tá réon de feiceáil in goide go na hátaní scríb daoine éagsúla seachas stúrthirí fápéir in san téarnach. Bhí tá sé le feiceáil na hátaní gur an tiiscint seo gur bhhain réige le catlaí go bhomsach agus catlaí go príomh agus go chuid go sort gur folasaí náisiúnach a bhí an. Nes dá sé seo daoine áid mí hocker daoine gan netí lé na protestún go háid viidir faoi ní dear mé faoi heirech ach bhí deachirtaí róbsú a gun na gailge ag an ná mar bhí áta siad go bhunreacht a chunre chosc sé ar bhile chunir freistar imachtaí gáilde nes bhí chuilichinál rud gáilde ag eiste seo Cliffy Cricket, chuim ceol jazz, rincí ná rincí bhéalacha iad agus má hagantó híh úsáid de téirrma dí chunir gáilde cíann sé protestúnach bhí árasáir dear na protestúnaí seo agus léad Beaumont agus ar an deisiúnta bhain siad le tealaí a bhí well demmer mar seo gáilde héach siad bhí siad a glasintí an óide héach siad ag dasaí nóirí mar sin ach bhí daoine náfratastúna iad a deastal ar ócáidí áirithe agus chuú rúin míhhaoine nó brisú as a good postaní sa gonir chu Jacob agus tá rion na conspóide seo le feiceáil le gopláid san éir nach bhí agurrocail amháin in gan anim agus léir go bheith Seán Beaumont i scríbha in san éirnach a chlásán faoi seo gur an conra níos gofan nó níos tócaí le bheith a chur a bhaim sort réalchaí maidir le bheith i do réal má agus gan bheith freistal ar nach gáilde agus an cinál pocáiste seo
go ga bheith bháver cliffi goilcha etc agus an creidir Catholic. Hannig sin chun cí gomór in san séchodí faoi stúr car a faoi stúrúchttar annacht feidir beginlí cúola. Nes ní a cúola ní an scéal cúola dofagus ban, mar has cúola le cúis rudí háid gonnetí lé chumá ach bhí cúola in hanadórig fi na fáil. Agus da bhrísin bhí an conrá cheangalisteach le fi na fáil, dar le muintear chum an gail cínte, nó muintear in gail, agus bhí an conrá cheangal go háid leis a gosk seo. Bhí món an dúach an smartháin chu le bhaim duine go dá bhuihí amach go rá lehéid seo a freistal ar a gása nágása gailach é nó feis ná bheiste chu de chonra díirfií ar baidí as Bosnia agus Jimmy chuid gan drama bhí timppla ar an téarnach Jimmy siad as na feimimení bhí actíbste go chun dan chud is mócha bin mé chunra ach déir siad as rúnaíocht nó caiirlocht etc. Mar so veilach bin deir le tréfse bitter kaint gomininic hooglasste héid agus réige bheith mar hanga ag chuileghine protestúní san áilh agus bhí an chréomh háúil sin créomh na goí cúgi the branch of the 5 provinces a chu nó chuir an deam bhí gimmertas focaúte the branch of the 5 Protestants mar bhí créomh na goí cúgi lá le protestúní rud a bhí gebra. Bhí an tradiisiún sin créomh na goí na goige protestúnach mas mar let vi sé sin láki gomór sa gonne in san séchadí agus hále sé ní sé ní chusí sagm sé se lerecht a taidigente gandí so casi loter in sinténach go kommen no ha wonnu agus vi Sean Beaumont agus déine vile vi geschriver in eer nach kosle chu gas an seok Parko Schochrum skrif as komoon bonniu agricht eile kommen goelech na heren vi kosle gon er krevige jaartúr dag riintskréf go chu chonre an konner hein agus ho de stachlich naweich no se waar ko nu sé gebleente. So der vision is tréfse aan chorige wie an de gonne no geige wie nagrecht laki wie sé skulti gemoor marialler na heinis ilge wie schulti wie stigen nagrecht nie tréf an wa wie an agus alle gannig an ik derre gepuint le tréfse schonner bonni un techt nie tchen nie. Ga sin tréch derre hartlich een teer nog. Hannig déle chéle gopuinte timpel er nechtes mar gedísin is kindje go locht kurchen kind goelge skulti idir locht de honre agus in jame vi er soort smachtbani or honre agus gloch de jelen wie george in nog die ober na goelge ní smó an te vi sé a ynne ve agricht die wie tief mogen an na goelge. Vi kochten na bastí bonnige ag ríist go gin jam hartar té nach meile klie kochten na bastí a chu pastí lochtaibri le klie go dín réiltocht. mé ha mélein agus Sean Beaumont ríiste vi agus Erno de Schuúnte a vi part an sin. Vi sé sin mar de tí mo go chonre agus an agriocht agóide ví sem méiltocht mé na goiltocht gonne mare an chébeloú at ceart se véte vi an en jam a chur broer in de fáil goiltocht ra Karin a wonnu. Vi sésen tí mo gon an goile gomlan í réimhaint go breis gonner. Da visin vi georgene go ober mar de haar kochen kind goile agus na goiltochte ersúl tí mo agricht effiúr chun an goile genam. Vi kuit na door se sin fós er oskult ar darno tá picture an a chaú an simúl san éarnach in an ténach de winter na goiltochte ag búleisteach chuig ceanar san chunir mar bhí gnám i ceirte carnach farnéil agus sílam gur chodal siad an sin rih agóid hí rudí níos oscailte híomh chola i bhhargnamh paibli sna trochadí na martá lá an Johan agus tar nóin má learmid faoin gúngú sin ar an ggóiltúr gnáisiúnta agus faoi an mhór a tháinig faoin gúla an gúgang agantas is fiúdan a lua freisin gur bhúil se sin fiúachtar an na hhéan de híide nuair drasal sé marúachtar an na hhéan ar chluthe sacr idir náisiúnta agus gur díbriú an goman luchlas gaile dá mhór cinna nach féidir le daoine lá an Johan fiúna daoine is cúla de sa tír tuiscint tá an loigtííhear sin tá an míúir sin just imethe wein go thuilas go thomláin. Ach ceapam gúil sé go bhfuil sé an simúil má dhéanaan tú commórtas nó comparáid idir éire tír chatlaach rééisanta well fíor chomadach ar annach chuid bailí. Sna ní ag trochadí agus na tíre chatlachacha eile san Eorp. A bhí cún go mór agus ag sláánú idró na deachtóireachta an idáil
anrank go puinte ach tan rank difriúil mar bhí scoiltin sin a gcónaí an Spáin an Fortin Gael. Gur bhhar fós cultúr lé agus díspócht a áirithe agus gur deacar ará go raibh an daon lehas ar leid in mhuil in éan na tuchadaí. Bhí brú i techt ar an daon lehas agus bhí daoine áirithe a bhí in na chuine ach nuair bhreint tú siar ar an dreibhse sin in anón go raibh achranán agus go raibh trúblóid an fós hain mhar an cultúr díspóirta sin agus tháinig an tír tríd ar bhealach a cínt. Cén fár hála sin cén fár ar a difriúil meas tú? Well, bheith cúpla cúis leis sin well I cheapan hain. Is tír bheagaí éireann agus bhí aithnig daoine ar a chéile agus fiúdálcas. Cuasaí is minic a bhíocht daoine sásta laut le chéile bhí aithneach go bar a chéile go leorgan dram chuir gás a bhí gríomhachans na glúiseachtaí a bhí go le Joe na deachtáirta. Bhí iad a bhí hééis bheith páirteach sa glúiseach náisiúnta. Níor siad a caint leis a tí bhaile tréis scoid chugad na garad. As san amcén bhí aithneach ar na daoine seo, ní ceapan níor na toscaí bailach mar a chéile sa bhecha dír heile agus ar nó rud eile cúis eile nárá spéidir glúiseachtaí faisisteach cho mór mar bhí an bhí daoine an sa tíir seo bhí cúpla glúiseacht an an os na Partí Catlicach, Fronta Catlicach agus cuman na léinte gorma agus na éisianáitirí na heisiidí ó híh na gaile bhí agrachtaí an cinál sin an. Ach ní raidrilób ar bhealach sé deacrach acme umlán amháin a thuirt leo tíbiste go chósaí na héireann margar an pobl choscoiltí sin ó híh an chogad carga hín chog carga cho níor se bhád tarlaí mar dear agus bhíon deilt sílan gur bin rud eile chosc ar na glúiseachtaí sin fás mar dear nach réidir acmí omlan an thuirt leo mar gur go leor deilt in sa tír ag an agus nítá grúpa ar le acme omlan a thuirt leat le party mar sin a bhunú agus an dram daoine bhí náchéid I gúsaí daon leis agus bhí siad an ar dáthíomh ó híh an léinte chuí gormach bhí daon eile go maiid sa treidearma bhí áit ag muintear a treidearma le gháil isteach san IRA agus bhí an IRA ag ná mar agriocht is an bhílete jaarna dhéisio gur thosa siad ar achtas bómála is asna aimsir dar a coga. Tá bhí sin beidir nach runna toscaí cean céine an in éireann agus a bhí is na tíre ar mórín níor a glúiseacht anhórgan etich lé an in éireann is glúiseacht anhag choír a bhí an tí agus Jimmy chuide go na gríomh his fear Jimmy siad le treid gogan na Spáine agus bhí bainte cúpla den ach sin leis an téirnach mar hála sé. Ach Jimmy an jam sin an áit mar bheanning tú ar a Spáin war a bhrank agus fiú an Germáin bhí partí cumnacha an partí sóisialach anláidir an agus freisúra mór láidir ina gcuine siúd dá rééis sin. So ní an deiltidir an neti dhéis agus neti lé cho forbarthe in éir nach an eire agus a bhí beidir a ddíir an na mórlinniu. Bin an puinte bhí me chunten nar airí loch gnóg loch rachmas an bhagart sin an neti lé a bhrúí I dro amachchas an gomadachas measartha déonlach I dro comadachas asisteach a bheith bhábhar foréigen úsáid chun a good priviléidí a chosint. Ach sin ráte bhí sé daoine áthe in éireann mar dearsan mé breanhar a bhhartá hirdéit an sin an caiinach bhí glúiseacht chuir gas glúiseacht bhainte na gcuirteachta a bhí géileh talamh lár tíre go bhainte na gcuirteachta. Bhí sé túúsáasta golimón gníomhíocht díireach. Is tréimhse mhór na tíchadí le gníomhíocht díireach a daoine go le isteach a bhuiigh TFiúla mar dúirtú nó an rud a bhí siad ará gur cheart má bhí talamh nachrá duine be a hiú bechóir go isteach agus an talamh sin a hógeal. Bhí imachtaí mar sin mar dear ar bon gríomhíocht díireach chu muinte na gcuirteachta ar an ráthach í sus go bleat lia le criniú a éileh le deléir an hé gur hopra siad si teachta dála áú go meach criniúáin, thu siad sús, landart siad tús os cór láon agus dír siad cunne dír siad laut leis a tíiseach mar a bhí gnáam é an deléire. So is téimhse
Bhain sé mar de bhain goor atmosfér na linne sin le síl na héir na gná agus sílim go an chosís toki leháin tá an chosís ginál atmosfér seo go hí rudi an folú, hí annach chu daoine sáte sa foltííach. Tá le sin ag sos mar réine dá mí chrobbal an éon tugann sé an légus an tréfse sin bhealach a léirn go rá bhealaí á déirin réon bhile le tíirthe na mórinne san Europa snam cénne. Bit nach rumid nach ra glúisecht í móre bháver deachtáirt an agus an órinne hí troch cheannarecht na léintach í gorma, da mar Canada an Oaxaca banna cliste beidir go mar scéile le níseach. Ach hí goor cosúchttaí snam cénne idir réiren agus tíir na mórinne agus an coolra cénne se sin le rá torthaí an lágtrá an tiitim an tubaiste mór achnamécht a háníte fé sanní. Die arrange sin le fe an fut na Europa agus níor hasise go éidirnig. Tá rácheist agam lerécha chur den agóran. Con is a dragar nó a chuí na hagriochttaí agus na dramaní a liga bhí a cháine ag an téirnach in le leis an nuachtáin. Agus an sin conas a tháinig deire leis an nuachtáin agus céim fá. Well, an cadidir bhí aige leis drama bhí a cháine, hí goorkáine a dhéanamh grammaní éagsúla ag an náam, hí chun na gailge héin an toki den rún cáinte a bhla rud a cinnte nachra dénta ag an réaltas. Is dóí ó híh na neagrachtaí bhí si a cháine ní mór an áard dearthain ag grammaní politiúla a chorbe an téirnach is papéir bega bhí an háíre. A bhí níor díalchan an mór an bhí sé ddíorthe na cantar gailteachta ní bheasam gombeach mór an tunachar ag na rudaí bhí sé do rá is cinnte nach rá nó a bhí sé do rá maididir le chuir gas géirchéim na himmerceas an gailteacht a hosaí i gceartta lá na déchadí mar de an scrisa bhí a dhéanamh fphobal na gantaí gailteachta ag an níor glaú lei sin bhí léirgus éagsúil go maithaigh go réaltas folasaí na gailge. Is cinál spruk náisiúnta bhí an bhí se le chuir a bhaimins na carchaí seachasins na pobl hir gósta hir imimehórt na héan mar dearch an papir. Agus da bhí sin ní córa arsúl braham héin idir an papir agus an bhunaíocht folitiú le an náam. Mar a chéile go chósaí políochta ní hín papir lé, agus bhí sé Harbheith criticúil chósaí na mórin agus criticúil go maithe réaltas na héan agus ar nó ní mór an ghlacha lei sin tá sé sin siléir sa litir atá glóag an sa leabh litir scríomh an taide agad is Seán McEntee chuig Seán Beaumont. Nus bhí an Oaxaca seo i chéile agus ag gemerkt bháin chéile i chéile bhí éis bheits a scoil chéan agus mar sin de. Scríomh McEntee ag Beaumont rális nach bhéach go réaltas bheith ó dearigid go fápéir bhí choáintteach sin agus nach féitoch Beaumont go gach Beaumont héinbheith smaoineh cén seaamh bheitcha go héin ó híh chu deibre mar ostaí go chuide stáit agus pápéir bhí a cáine policy an stáit. So tá bhí sin bhí began den smachtháin a gestan sin bhí cé gur litir tá anim sa bheith cardú atá sa litir sin atá gló sa fápéir bhí bagart ar Beaumont. Agus an ní bhéh seán chéadú bagú mar chail Seán Beaumont a fust níé fi a dó mar chiigire, mar nach dócha sé móid díilseachta go impeireacht nó go bhhain go rigus banú na Bretainine mar a bhúlta go dó poblblacht an eile gan ná. Tá bhí sin bhí caiideh socht deachar ag is réaltas ar meach sin. Bhíh chun na gailge cear go leors cogan na mó muile bhí an ach ní an air sin áde a thuirteigh ní mór an áir sílam a thuirteigh agriocht chun na gailge ar a gáine. Bhí a dhéanamh an éarnach. Sin leis darcéiste chuirtúirmin sin maidir céchaí agus cén fágur tháinig deir leis bápéir. Well hín papéir cosint rintá aigeid na seo híh díalcháin tá sé seo míheaban sa leabhart tá rinne mé éirecht figurí eibirúach ó híh céhé duine ví sa tír hí ná papéir a bhí ná agus bhí nachcuin. Tá ára a gceiste ná réige léh agus nachcuin an papéir cheannach. Chuile heachtain. Ní pobl an mhór a bhí an, so sé sin fáteach ag cahaló túthaile ar bhí seo profisiúnta hain rivision. Tá bhí sin níor an teachtasteach má ó díalcháin bhí teachtasteach measara ó fógraíocht ach bhíidir braga riide ar jontas ó néaltas le hecht sláán agus ar ríochttaí príomháidecha
Leidi jontas rétas de ré mar hún papir a raio blion go blion garú sian jontas agus an da sa darnaás hí ísachtaí hí a chudearige té choigh seán bómat sa fápéir agus ísachtaí mór a fáteige ó háde leis agus ní an papir gé gas é agus begin IDS. Nus céim fá dit I go leor fin fi chósaí díalacháin. Bhí mí ortha bhealach ó híh na gúntí staúla ní cheanach chuigas locht hí jam hí scoilte meas locht na gaige ag an náam idir an jam ag séid sa chlógéalach agus an jam ag réid hí tíble se glóróánach agus ar nó is sa glógéalach hí an téirnach rud a dag Jackar é le léh ag chuidir an fphobal dúltaí chuile é léhar marialagur sa glógéalach a bhí sé agus ní ra ag an náam sin ní ra pobl mór eilte léh na gaige ag na scoilení, hí sé rudbe glúad amach da joch an téirnach déimlíon a níos déirnaí nuair bhín glúneó go bhnaí cór hí jam anmhór sé techt siad cór scoíocht in na tíre agus na hallscoilní gas na áid ag an náam an teach chur a bhnaí cór agus festa agus na hiirií seo. Tháinig sí túúda le déimlíon a níos déirnaí chaíir an nábómant. Bhí sé róú an taobh sin nírá pobl léthireachta a bhí nám gailge a léh. Agus ar nó cúis eile bhí sé dír hí an papir dír ar bhainte na gaalteachta. Agus ní an taigid ag forhór mór bhainte na gaalteachta bheith ceannach papir. Léití na papir ceach go leoras tá féanana sé sin gur an papir a léh agus bhí an bheasar a papir maialar in gailge agus gur sé bríomhar bhíh sé conspóide hí cant hí scríbneir an bhá agus an na bhrán ag léidí bhairtíí chain ach snam chéine ní ra pobl na gaalteachta ní an nós léh papir gailge acu agus ní an taigid acu le bheith ceannach a léidir mar i léan an papir hain hí gad bhhaidníos gur an scónach chu as go a léar na daine ag an náamse sin rá cuasaí marachtála agus imirce hí imirce a bólan na gantrochaí seo agus ní hín cóhéic sin I luúg dágus sé gur sé an deachar ag go bápéir a bhealach dhéine agus sinna fá go réidir bómantas bheith éagsú gáíre is dói pobl léthireachta aspatáíocht ó na hagris gailge agus cuasaí aige chudéir leis a bápéir. Well éman gur mí hat is leirlumm an fi sin an sibú ar fad. Na habar. Fáte rót.